Risibí e kordial saludo di semper di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djarason diesshete di sèptèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá, rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason diesshete di sèptèmber. E título ta E Revelashon Propio di Dios. Nos ta bai lesa Éksodo 34, un te ku 28, kon Dios a revelá su gloria na Moisés. E ta bisa, Awor Señor a bisa Moisés, Kap pa bo mes dos tabla di piedra manera esunnan di promé, i lo mi skirbi riba e tablanan e palabranan ku tabata tin riba e promé tablanan ku bo a kibra na pida pida. P'esei, pèrkurá di Ta kla pa mañan meinta i subi seru Sinaí mainta i presentá bo mes na mi aya riba e kabes di e seru, i ningun hende no mester subi huntu ku bo, ni ningun hende no mag wòrdu mirá ningun kaminda riba e seru, ni e tounan di bestia chikitu ni e krianan di baka no mag kome yerba dilanti di e seru ei. Asina el a kap dos tabla di piedra manera esunnan di promé, i Moisés a lanta meinta tempran i a subi seru Sinaí, manera señor a orden'é, i el a kohe dos tabla di piedra den su man. I señor a baha den e nubia i a keda para einan huntu kuné, i a proklamá e nòmber di señor. E ora ei señor a pasa su dilanti i a proklamá. Señor, Señor Dios, yen di kompashon i grasia, kende no ta rabia lihé i kende ta abundá den miserikòrdia i bèrdat, kende ta mantené miserikòrdia pa milnan, kende ta pordoná inikiedat, transgreshon i piká. Sinembargo, di ningun manera e lo no laga di kastigá e kulpabel, ma ta bishitá e inikidat di e tatanan riba e yunan, riba e nietunan te na e di tres i di kuater generashon. E mesora Moises a buig te na suela i a adorá, i el a bisa, Sí, awor mi a haña grasia den bo bista, o Señor, mi ta roga bo, laga Señor bai huntu ku nos, apesar ku e pueblo ta asina kabesura, i abo pordoná nos inikidat i nos piká, i tuma nos komo bo mes herensia. E ora ei Dios a bisa, Mira, Mi ta bai sera un aliansa dilanti di henter bo pueblo, lo mi hasi milagernan ku no a wòrdu hasí den henter tera, ni entre ningun di e nashonnan, i henter e pueblo, meimei di kual bo ta biba, lo mira e obranan di señor, pasobra ta un kos tremendo mi ta hasi ku bo. Sea sigur di warda loke mi ta ordená bo awe. Mira, mi ta bai kore ku e amareonan for di bo dilanti, e kananeonan, e heteonan, e feriseonan, e hizeonan i e jubiseonan. Perkurá pa bo no sera ningun aliansa ku e habitantenan di e tera kaminda bo ta bai, pa esaki no bira un trampa meimei di boso, ma mas bien basha nan altarnan abou i kibra nan pilarnan sagrado na pida pida i kap nan imágennan di Asera. No adorá ningun otro dios, pasobra Señor, kende su nòmber ta Yalurs, ta un Dios yalurs. Perkurá pa bo no sera un aliansa ku e habitantenan di e tera i nan prostituí nan mes dor di sigui tras di nan diosnan i ofresé sakrifisio na nan diosnan, i un hende invitá bo pa kome di su sakrifisio, i abo tuma algun di su yu muhénan pa bo yu hòmbernan, i su yu muhénan prostituí nan mes dor di sigui tras di nan diosnan i hasi bo yu hòmbernan tambe prostituí nan mes dor di sigui tras di nan diosnan. No traha dios bashá pa bo mes. Warda e fiesta di pan sin zurdeeg. Pa shete dia bo mester kome pan sin zurdeeg, manera mi a ordená bo, na e tempu stipulá den luna di Abib. Pasobra ta den e luna di Abib bo a sali for di Egipto. E promé yu ku nanse di tur matris ta pertenesé na mi, i tur bo bestianan machu, e promé yu ku nanse di baka i karné, i ku un lamchi bo mester redemí e promé yu ku nanse di un buriku, i si bo no redemí esaki, e ora ei bo mester kibra su nèk. I redemí tur primogénito di bo yu hòmbernan, i ningun hende no mag presentá mi dilanti man bashí. Seis dia bo mag traha, ma e di shete dia bo mester sosegá. Tambe durante e tempu di plug di e kosecha bo mester sosegá. I selebrá e fiesta di simannan, esta, e promé frutonan di kosecha di trigu i e fiesta di rekohementu na fin di aña. Tres biaha pa aña tur bo yu hòmbernan mester presentá dilanti di señor Dios, e Dios di Israel, pasobra lo mi kore ku e nashonnan for di bo dilanti i ekstendé bo fronteranan, i ningun hende lo no kudishá bo tera Ora bo bai tres bia pa aña pa presentá dilanti di señor bo Dios, no ofresé e sanger di mi sakrifisio ku pan ku tin zürdeg aden, ni e sakrifisio di e fiesta di pan no mag keda te su manesé. Hiba e mion di e promé frutanan di bo tera den e kas di señor bo Dios. No herebé un lamchi den e lechi di su mama. E ora ei Señor a bisa Moises, Skirbi e palabranan aki, pasobra konforme e palabranan aki mi a sera un aliansa ku bo i ku Israel. Asina e tabata ayanan serka Señor kuarenta dia i kuarenta nochi, e no a kome pan ni a bebe awa. I el a skirbi riba e tablanan e palabranan di e aliansa, e dies mandamentunan. Moises a hiba kuné dos tabla di piedra meskos ku esnan promé ku el a kibra. Éksodo 32, 19. E tabata bai topa ku Señor riba Seru Sinaí pa di shete biaha. Su subimentu anterior ta menshoná den e siguiente tekstonan, Promé, Éksodo 19, 3, 7, 2, Éksodo 19, 8, i 14, 3, Éksodo 19, 20 i 25, 4, Éksodo 20, 21 i 24, 3, 5, Éksodo 29, 24, Éksodo 24, 9, 12 te ku 18, tambe 32, 5, 6, Éksodo 32, 30 i 31. Moises a kuminsá su subida meinta tempran. Awor, Moises tabata prepará pa bisti glorioso aki den e karakter di Dios. E bunitesa di e karakter di Dios ta mihó spliká den e revelashon propio impreshonante aki di Su mes. E ta e deskripshon di mas importante di ken Dios ta. E ta e hilu di e oro ku ta kore den henter Beibel. Numeronan 14, 18, Nehemías 9, 17, Salmo 10, 3, 8, Joel 2, 13 i Jonas 4, 2. E proklamashon di Señor aki ta e Juan 2, 16 di Tèstamènt Bieu. Na lugánan krusial, outornan bíbliko ta splika, ripití òf ekspandé riba e proklamashon propio aki di e Dios bibu Pasobra e karakter di Dios mester ta komprondé korektamente. Ora Moisés a risibí e splikashon eksepshonal sin presidente i sin igual di e nòmber di Dios, el a hinka rudia i adorá Señor. Ora nos haña bista di e amor, grasia, miserikòrdia, kompashon, bondat, fieldat, pordon, santidat i hustisia di Dios, nos tambe ta atraé na dje. Ta ora nos mira i atmirá su kualidat i eksepshonal, nos ta kuminsá stim'é, un amor ku ta hiba na e deseo pa sirbié i obedesé, pasobra e ta stima nos, nos ta stim'é bèk. Promé Juan 4, 19. Den e revelashon propio aki, Dios ta sigurá Moises ku E lo hasi obranan maravioso pa su pueblo i hiba nan den e tera primintí. E ta renobá e aliansa ku nan. Primintiendo ku otronan nashonnan lo mira su mahestat i obra asombroso. Mira, mi ta sera un aliansa ku e pueblo, lo mi hasi milagernan pa nan mira, milagernan ku no a yega di sosodé serka ningun pueblo na mundu. Henter bo pueblo lo keda masha impreshoná ora nan mira e milagernan grandi ku mi ta hasi pa bo. Éxodo 34, dies. Sinembargo, e israelitanan mester a obedesé Dios i sigui stipulashonnan kla pa nan por a sigurá nan prosperidat. Despues Dios ta pidi Moisés pa skirbi e kontenidonan di e aliansa ei ku tabata kibrá kaba. Éxodo 34, 27 i 28, Ma avisá bo, kandela! Esaki ta esun di djarason dje shete di sèptèmber. E revelashon propio di Dios. Danki ku bo chun ku nos por a studia esaki tambe huntu. I mañana mañana nos ta sigui e mesun sheitu di tur dia, ruman. I mi a kaba ku e parti di mi, i mi ta ferwagt ku abo tambe lo hasi e parti di bo. Sali eifo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin un kos ta stroba bo ku no por sali, semper mi a pidi bo pa bo share. I no keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.